So pan o'n i yn America, oedd a faint o poets Gorfod? Ie. Na, dim digon. A roedd rai ohonyn nhw yn y Gymraeg, a oedd fi a Gillian Clark ar un arall, Mad Joes, Yr un arall, sori, bach o'r ffaith wedi datblygu. Ie, na'n deud wrth y ti'n ei. Drian o mab. Na, beth oedd e, a roedd mab yn neud poem bob dydd. Mae hi'n really good poet, mae hi'n fel saucy, beth yw enw i, what was that poet, Pam Ayres. Ond oedd hi'n neud poem bob dydd am Welsh Valley's mums, how they're stupid and violent and all that stuff. So, o'n i'n meddwl oedd e'n ffynnu am dydd gyntaf. Ond, ar ôl pethefnos, oedd e'n meddwl, hang on a minute now. Oedd agweddau'r 80au pobl Caerdydd dal yn bodoli. Ie. Ac o'n i readresso fe, so oedd e'n fel rhyw pam gyda... O'n i, ni'n hoffi'n gyda, ond ni ddim yn hoffi cerdd na, ni'n ofnadwy. Some poets don't do the research, ar ôl clywed rhyw'r gymer yn bychan i mamau y cymoedd. Dewch gyda fi i gwrdd efo mami. Mam o'r valleys yw hi, nid draig far barau fel dwedoch chi. Look, there's no two ways about it. Mae'n beryglus hyderus a bydd hi'n rhoi ofyn diw arnoch chi os chi ddim yn gwneud beth mae hi'n dweud. No bloody mesen, dyna ni. Ond os ydych chi'n dod i tŷ hi, gewch chi groeso calon cynnes a tidy cup o tea. O, a sori i ddweud, dwi hi erioed wedi gwneud bar y bryth yn ei bywyd hi. Achos nid dim ond rhyw domestic yw hi gyda llais melys lan a lawr, like she is trying to remove someone from the city. A nid hunched over fel hen rach filain. See, you have to go to the beyond of it. Achos mae'r hen cryd cymylau neu hesgyrn hi wedi dod o'r pethau beyond the four walls of the tea. Ac aros am ei dynion hi dan y ddeiar, and she'd be always on her knees in prayer. Tanu'r drwsag o'r tanu boes blinedig llychlyd, ddod ar heilwen gyda nhw iddi hi. So you could sit by your fire and constructio'r geiriau syml, anghywir a heb bach, am hi yr un sydd y rock around the whole thing. Hi, Mam Valleys yw'r reswm ni yn gallu sing o ein calonau ni sing. Hi yw'r graidd, she is the root. A rose with a stem of steel. Does dim angen iddi ddefnyddio fists like you said. She will douse unrhyw threats gyda real hardcore violence. A'i thafod hi, bydd hi'n cnocio chi'n fflat gyda tambeidroedd sydd yn dod o deep in the bowels o ein hanes ni. A hi yw'r un, a hi yw'r un.